Praise the Lord. Topa hoih ei. A tawntungin. Topa hoih hi. God is good. All the time, God is good. Amen. Tu zingsang in ah hih bang hun pha hong ngahsak kik Topa le hong pia biakinn lama committee-te, siate tungah nakpi tak lungdamna hong ko masa ing. Tuni in ah hun pi taktak i lut ma in ah ka it mahmah Siamah nu, Siamah Lian, Siamah Ngaih Lian, U Ngaih Lian hong pai phot dih hen aw. Amah pen, kei pen Sia Pau in ah hong meisel lai a, mi masa hong ci hi in ah. Mi masate i, mi masate i, mi masa. So, I don't mean it that you are old. Hong pai o, hong pai o. Khut beng dih ni. Tek cihna hi lo a, senior mahmah, thutheihna hihna khempeuh ah i zahtak mahmah Siamah nun. Halleluiah. Amah ut bangbang pawlkhat gen pak o. Sau lo lo ding maw. Hun ngah mawk kei te, kei thu hi phot e. Bang thu gen ding ka hia ka cih leh ka kingaih lai thu ci ta. A taktak a ko Bangalore a sang kah khawm in ah, a mopawi uh ah sakha pen kei ngah ding hi in hong pia lo. Sia Hum in za ta hen. Hong kinuak lutlut zel in a kinuaksa leng na kici sim. En gawmgawm in amau na senpi lel ta kei ve. A taktak a, a kiten uh a sakha ngah ding pen kei hing. Tua ahih man tunin ka sik hi. Love gift na sawm pian uh leh kei zong a seh sawm suah seh ka ci bang pe le. Ina Bangalore ah sang kah khawm, Kawl ah mah, Bethel lo, no, Maranatha AG sang ah ka nih uh a sang sia sem khawm. Ina amah kei sang a junior zaw hang ina hong pantah mahmah. Ina ZCMS ah zong amau nupa maw, Sia Thang Hum tawh. Ko sang a senior zaw hi. Nau zaw nuam pian kai tu. Ina kha thu ahi ta leh ka siam ahi. Lungdam mahmah hi tuni. Kum tampi lo diam mate lawm i kimu lo. Oi, ai ve. Amah na tek tuan lo. Ya, dena nu kawm in la sak a, hoih den mate ka cih leh nang dan e hong ci se. Lungdam mahmah ing e, ama hun laksak nawn dah ni. Ama Sia Pau tawh a kingaih lai pen a thei kai ve ken. Phawk lai ing, hua tanga campus ah i kimuh lai. Tua hi, tua ciang bek gen ning. Koi ken hong len ning ei. Senior nai lo uh hi napi in tuak thei lo hi maw kai ve. Tua zong ngaihsut huai maw. Bang vai le i paupau hang a, i kalsuan dante in teci pang zel hi ve aw. Ngi ngei thong. Ei, ka tana teng, ka khuapi teng. Ya, hon khat om ei, inntekte. Nang kici ziahziah dih nung ei. Nu Khawm zong i neu lai pek a mel hoih mahmah tawh, tu ciang dong hoih lai hi maw kai ve. Tate tawh kigual dan hi kei maw kena. Amen ci bilbel. Tua mah bangah Siamah Ngaih Lian zong pen amah a hoih den a kiam lo hi maw kei. In, i Tedim mi, i Zomi sungah siamah in kawk theih ding ci leng, Siamah Mercy bang hong nusia khin ta maw kai ve. Nidang lai Pasian i mi zat mahmah. Siamah Mercy, Siamah Ngaih Lian ci leng maw, diakin ah Tuiphum sung bang mah tawh, ko AG sung bangah pen siamah numei pen tu khawng ciang khanang, ko hun lai khawng om khol lo, om taktak zo khol lo ci mai ni maw. Tua hi na om in hi hang a, i function a tuamtuam maw. Tua dan hi na Pasian in hong guam tua in a bang pawl a bang pawl ci lo. US i tun ciangin ah a song toh ka cih dan mah in na zaza ngei uh leh. Tun bang no teng zong a song toh nai ve uh. Kawlgam pana na pawlpi uh tua mai ve. Hih teng na tun uh cianga pawlpi khat a om in ah, a hiang Kha Siangtho sungah, Jesu sungah om hih man a kibang hi hang. Halleluiah. Amen. I tawn dan Kawlgam ah pen kibang het lo i biakpiak dan. Hih teng tun cianga Lai Siangtho dan lianna na tawn na hi uh cianga. Amen. Na min uh bangbang na ci uh a, a bungbu lam na suang phial zong un a. Amen. No pen Jesu sungah na om hi uh teh. Amen. Kha Siangtho sungah na om hi uh teh. Tua pen a thupi pen hi. Praise the Lord. Tua ciangin ah, thu i gen ma in ah, zantak a pawlpi tawh kisai hong gen ning ci. Hih teng kong lut phet len leh ka cih taka a la neu sia cih ka lungsim a neusak luatna hong om kei e maw. Kei ka mihing hihna pana neusa ka sak leh na hi lo Pasian, Pasian in ah neu a sa hi ta hi ve. Tua hi in ah, tua cianga hih pen hih bang dan a sau a i hih cianga bang hi hiam cih leh amah nidang lai biakinn kilam cianga pen cathedral cin tua a zum zeza khawng tawh a sau zeuzau a kibawl in, hih teng a phungzite khawng pai in, tuate a nung pekpek a saupi a, a tawnpi a pai mawk ahi ve. A ci mawk le a sawn tawnpi a maw. Bang khawng na ngaihsun no a, na nui uh. Ka Zo kam man lo maw le. A saupi ci ni. Tua pen amah biakinn biakpiakna a pen kha thu a pen a senpi lo na hi zaw. Bangbang hi ta leh, tua leh ka lungsim sungah biakinn nei kik uh hen la, biakinn a lam kik uh teh a pulpit uh pen a bem hi dingin a kim teng ahi ding ci a. Amen. Tua teng khawng na ngaihsun in, kei ngaihsut hi, amau ngaihsut ding a gen ding hi a ci. Tuni zingsang a siapa tawh ka kiho tak ciang a, pulpit pen ka ci, pulpit pen ka hih kik uh ciang, pulpit pen hih ci, mi tam lam pen hih lam in, pulpit pen hih lam bang hi leh hoih zaw ding bek ci ka ve. Pulpit pen a bem dingin a ka ngaihsun hi ci. Halleluiah. Topa deihna om hi. Amen. Bang hang hiam cih leh, tun bang hih tengah dena worship te na makaih, Kha Siangtho makaihna tawh na sem. Tuna ei pen hua tua a worship i bangci ding ei a, ama i tui pen sungah suang i paih ciangin bang hi, ripple kici in a ama a wun om ahi ve maw. Tua pen a tai mate a pe ma me, a sau a pai lo ahi ve ma. Ai na, Kha Siangtho i nasepna hih munah om cianga ama a hici a wun tawh a pai ahi ve. Maw, a bem dan a ci ni maw. Tua dan ama i range ci ni, ama i hih zawh tan pen a bem a i le hua tan, hua tan, hua tan, hua tan a hi ai cianga hih center ding koih leng a nunglam ban lo ai ve siang gen le. Maw, tua pen i tel ding kisam hi. Tua hi manin a pulpit kim mah tua teng hi tak cia Kha Siangtho na sep cia tua khempeuh a thakhat a na sem ahi ve. Praise the Lord. Tua pen hih kha thu pen i tel ding kisam hi maw. Tua ciangah a mai lama tute le a nung lama tute pen cikmah hun a kibang ngei lo. Biakinn na kikhop ciang a nung lama tu den keite na hih leh na kha lam zekai ding hi. Ka cih tak ciangin ah na kisuang kei un la, bat tantan. A man ka gen hi. Pasian thugen i zak veve. Kha sungah makaihna, thungetna, biakpiakna i neih veve. Lungsim khempeuh piak theihna le Kha Siangtho i nasepna le a Kha Siangtho, Pasian thu genkhia dingte i amau anointing i bat zawhza pen tua tan bang kiban khol lo hi ve. Tua pen a tawntung i theih ding kisam hi. Ina, di Pastor Yung Ki Chu pawlpi pana hong pai, ko kiang lama hong hawh ngei khat, Korea te khat om ina. I kei bang bel tung ngei lo e, gal muh ngei bek e, Korea pan, Korea maw. Ina, min a gen cianga biakinn a lut ma uh a nai 2 nai 3 bang mi a pualam a tan si ta ci mawk e ve maw. Tua pen kiphu kei uh. Bang hanga tua ci zah taka tan si a tutphah kicing lo hiam cia ka dot tak cianga hi vet lo ci ve. Tua banga a tan si uh a a ngak uh pen bangmah dang hi lo, a mai kituh uh hi ci. Tutphah mai kituh uh hi le. Pastor Yong Ki Chui teng pana thu gen, a mai a ngah theithei ding kitu ahih manin ah khat veivei mi bang kisik kha gawp hi ci zen ahi ve. Tua ahih leh ci-in ah ci, tua pan ah khatvei kei zong tua bang dan a tuh dingin ah ka tung masa kongkhak kiangah om in ah ka tai hi in a mai ka tuh takpi ci ve. A mai ka tuh leh kei pen ka tuntunna, ama thu za peuh leng kikhawm peuh leng ci-in ah a nunglam khawng a tu in a laizang pawl khawng tu in tua bang danin ka om ziau lel ahi den hi in. A mai ka tut leh a mai ka om leh a nung ka om a kikhaihna ka nak tel lua ci. Mah e pen bang hiam aw, anointing Pastor Chu kiang pan ah anointing pen luang kei ci mawk ahi ve. Tua del uh ahi ve. Tua luang pen, a luang pen a thei ta ding hi ve, a thei lo ta ding bel koikoi a tua om zai a pang a kibeng phial zong a thei lo ten thei lo ding hi zel ahi ve maw. A thei ten lunggulh hi. Na ciap ngei leh lunggulh ding na hi ve. Amen. Tua leh a mai a tua tengah a tut ciangin ka khut mahmah ka khia thei kei ci, hih ci khin leng hih ci to den kei, ka kam ah hi den, hi den kei mawk ci, vantung gam Pasian tokhom mai ah a kitung bang phial dan a gen zezen ahi ve. Amen. Tua ciangin ah hih thu pen amah thusim zong hi tuan sam kenteh. Thusim hi leh bel kigen lo ding te mah. Tuna thusim hi nawn lo ci nei maw. Tua hi in ah Khazia pen i mat siam leh ei a, i mat siam kei leh ei a ding lo. Tun bang, zani tak bang Topa Pasian in na sem, Pasian hehpihna tawh kong i ciat ciang a, a nunglam ciang a a tute zong khitui luang ziahziah a mai ah hong kiap phei uh te maw, tua zong Pasian thupha hi. Topa Pasian in ah ama i a seng khat tawh man na sem ci ni. Amen. Tua hi in ah ka ngaih ka cihnopna ah online pan ah a ngaiten zong ci, dana Sia Khai in ah kikap ziahziah ci, tua pen ka lawmten tua kigen hi ci. Aw hi maw ci. Tua sangah a sunga omte pen kibang lo zaw hi. Online pana en leh et leh sunga omte kibang ngei lo. Tua mah a sunga omte zong a nai zaw a, a na pai tenten leh a gal et a tu a mute kibang lo. Tua mah Pasian gam sungah i dinmun zong tua dan hi. I dinmun zong kibang lo. I tan zong kibang lo. Cih dan hi maw? Tua pen i tel ding kisam hi. Tuni-in ah ka gen nop la thu nih khawng kisai kak kei. In ah puanpi tawh kisai la gen nuam, Topa Jesu hong itna, Topa Jesu in amah i it kik ding i deihna la gen nuam. Bangbang hileh a kigawm ahi phial zongin kei bang gawngsin nei ngei khol lo a thugen pawl hi in maw? Minute 10 nai lang nai 1 te pawl hi lo. Nai 2 bang sawt thei mawk kai ve. Pah phot a. Na niangtui le ZC si mo nek ding mawk pen la. Cil valhvalh kul ding dan hi. Tua ma in vantui niangtui ne phot ding ni. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Tua le tuni-in ah Topa Jesu in Peter zuh tungah a thugen tawh kisai, a genna tawh kisai Peter zuh thu, Topa Jesu tawh kithuahna tawm khat gen dih ni mate. Topa Jesu hong thawhkik tak ciangin ah ni 40 leitungah ama mite tungah hong kilak hi. Maw? A ni 40 ahi ci dana kei a kha dana a pumpi dana vak koikoi in ah a tuanna peuhpeuh a a pai daldal koikoi cih bang hi lo ahi ve. Aman ama mi taktakte tungah a kilak hi. Amen. Tua mite tungah kilakin amah a hihna a thawhkikna kilangkhia hi. Tua kikal in ah a kilak nai loh laitak i ci mawk tam maw tua? In ah bangbang hi ta leh Topa Jesu han ah hong kivui laitakin a theisa vive danin hong tuat ningin a tomin hong gen ning mate. A za ngei lo bel om sam lo dih veng maw? Han ah hong kivui, hong kivui laitaka amah a si khin kei la khia khin han ah kivui. Peter zuh le a pawlteng a nungzuite a ding lungkiat hoih mahmah dinmun hi. I hi leng zong i lamet mahmah khat hong kimatsak mawk leh i veka bang ci ding? Lametna om nawn lo ahih ciangin ah ei zong lungkia ding hi ve. Mihing mah kihi. In lungkia lua mahmah kei uh hi tuak ahi ve. Tua leh Peter zum ah a makaipi pen, a muanpi pen uh suak ahih ciangin nungzuite in ah Peter zu kiang pai tun, bang na ngaihsun a, bang na sawm a, a cih leh, nga mah man kik lo dia, na ci seisai ahi ve. Aw, tua ahih takin ko zong hong zui nung, ko zong nga man nung ci pong het uh ahi ve. A cih nading uh thei lo ahih ciangin nungzuite nungtolh leh, ka cihte, makaite nungtolh leh mi tam ngah mahmah hi ci ahi ve. Aw. A nungtolh lo lai-a mi tam ngah mahmah lo. Makaite nungtolh leh mi tam ngah mahmah hi ci. Tua ahih manin makaite nungtolh hoih lo hi. Amen. Makai i cih pen nungtolh lo ding hi hang. I tolh khak zenzen leh sau tolh lo ding. Kahto kik ding hi hang. Praise the Lord. Kahto pah ding hi hang. Amen na kici uh o. Sau vei tolh kei o ci o. Nang inntekpa na hih leh nang makai hi pah ci. Inntekpa penpen, makai penpen, tate zite nei in ah Pasian mai pan a nungtolh deldal dingin hi kei mawk leng bangci dan a i innkuanpih teng kai zo mawk ding. Na nungtolh leh a hat mahmah na zi nangawn a sawt lo a hong pai dingin hong zui ding ahi ve. Numei pawlkhat tawh ka kiho ciangin ka pasal zu nene, zu nene, zu nene ci lung uh kham lua ahi ve. Tua ciangin pawlkhat bang ten bang ci, ka cih nading thei lo, ka lungkham vet ahih ciang ken zong nekpih vet a ci om ahi ve. Thei pah vo tua. Tua ciangin nang na nungtolh leh pen a tawntung na theih dingah thupi kei na ci kha kei o. Nak thupi lua. Tawmkhat bek hi e zong ci kei o. Tawmkhat bek hong hi lo ding, tawmkhat bek na cih pen hong kigawmgawm leh hong tam ding hi. Tua manin nang na nungtolh leh na nungah hong zui ding pen na sap loh hang hong zui ding pen a tam lua ta hi lel ahi ve. Aw, i makaipa hi ci maw? A hoih hinte zong kisa lai ve. Min a hoih sa lai e. Aw, Mangte pau leh it's okay cih bong sa nai. Okay, okay lel dan hinte maw ci-in ah kipai ngeingai thei hi. Tua manin ah i nuntakna ah nungtolhna pen lauhuai mahmah. Tua leh Peter zute nga man kik ngei ahi ve. Nga man dingah, nga beng dingah an ngen uh tawh pai kei uh in ah, gun gei ah nga khong zan ni loh ma a siah uh ahi ve. Ngen pai kei, ngen pai kei, ngen pai kei. Ahi tak ciangin man lo. Ahi hang Topa Jesu pen Pasian pen zan ah i thugente zom in ah ngai le hang lamdang ka sak. A nungtolhte pen delse ahi ve. Amen. A nungtolhte a ciah kik ding lam en. A nungtolhte a delh Pasian. Praise the Lord. Tua hi tak ciangin tapa taimangpa zong a inn a ompa pen phamawh sa loin a om lo pen phamawh a sa Pasian hi. Halleluiah. A om lo pen pen bang cih ding, bang ci leh hong om kik thei ding hiam? Ama mun hong tung kik thei ding hiam cih pen Pasian lungsim hi. Ama ngaihsutna. Amen. Hi in ah zan ah ka cih dan mah a bang ci ding hia? A gina lo penpen ahi, mi deih loh ding penpen, ka ui nangawn ken hih zah it maw? Khat in hong kepsak ding, adopt ding cih pen, tua nangawn amah a na bawlsia lo ding, a hi lo ding khat pen thu a ngen hi ta zen kai ve. I mihing hih bang dan ngaihsun leh, dan ai ci leh ngoi lim cia a ngaihsun ziau ta ding pen nuihzak huai e. Ai na, ai hang a hih thu pen ka audience te Mangkang vive hi in ken hih thu gen leng Mangkangte a lungsim uh sukha mahmah ding hi lai. Ei Zomite sang kisukha. Ui bang pen thawlpi bang a khai kei uh hi ven. Ka tun cil bang mawk TV sung khawng a tua pen ciam nuih hi vet lo e. A zatui sut khawng mawk uh pen nasia mahmah hi. Lai Siangtho pen i et kik tak ciang a ganhing a lim bawlte midik hi ci Pasian in a. Amen. Righteous hi ci mawk ahi. Righteous a kicite in ganhing khawng lim bawl in thupi bawl. it uh hi ci. Amen. Lungsim a ngekte, mi hehpih theite, tua ahi ve. Pastor-te lungsim cih khawng pen ganhing it thei, ganhing it thei lo khawng interview ding nei ve ua, sia ding na si ding uh cia. Ya, pawlpi sung nong sep ding le cin a ui khat khawisak leu cin. Bangci sep hiam? Maw, a ui bangci hiam, camera khat koih sim leu cin. A vua sim hiam, a tai hiam, a khe khawng tawh sui hiam maw? Tua dan ahih leh sem zo kei ni teh pawlpi ah. Hi le lai ve. Bang hang? Hih ui ciang nangawn it zo lo ci pen mihingte kem zo lo ding. Amen. Hih naupangte khangnote hih thu pen te luai cianga, te luai ciang mau na hih concept pen mau na man thei pai. Eiten a bang dihdih lai zang. I nau khawng ekbuk paisak lo a, a cianteng a kisiaksak i mawk ahi ve maw? Tua bang peuh i zat hi ui ve. Maw, maw. Taipa tong teng kul lo, tua na bang ra ui ciu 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 ci le man hi sia. Tua ra na a khang hi cia. Gen zong gen gam huai lo tua pen, Mangkam khawng tua peuhmah tua hu thu na gen kha kei uh na tate uh. Na tate uh na nute pate ong zahpih ding uh le ong neu et ding dan pen gen thei bang lo. Maw, ui ka siapa na, zazen hi ui a vom ngenga khat nong lei zazen uh. Ka tapa tawh ka ciah le. Hei, papa, discrimination. Ci pah lian ahi ve. Deidan, ci lian ahi ve. Mihing bek mi vom le mi kang kideidan hi ven maw, tua pen om hi ven maw. A ui pen a vom a kang cih ban hi, tua ci deuh a cih le pen, nang pen na dei, mi deidan hi te ci zen ahi ve. Tua pen i tate lungsim. Hi khin zo. A lungsim ngek cihna hi ve maw. Tuan ka cihnopna hi a thupi pen ah backslide pen lauhuai hi. Kidop ding kisam hi. Amen. I backslide ciangin supna tampi tak om hi. Ina bangbang hi ta leh Topa Jesu pen a backslide te kiangah pai kik mawk ahi ve. Kei hi leng zezen, kei hi leng kei de, ei hi leng ci ni maw, ei hong ci nang. Ei bang hi leng pen bang ci ding hia? Thuhilh nopna mah tusak phot zezen dingin. Tusak phot. Ka nuntak lai-a nang kong sap hi ven maw, pana pan zezen ding. Ngaihsun sin aw. Tua pana kong pat hi a, na tua ci hi cia. Nang mate, na min kong khelsak hi a. Hih zah donga hih banga kong hih khit teh, kei si in kivui tho kik ning cih kong gengen. A bang a cih mawk leh nga beng kik zezen na hi a ci ding. Ei pen bel thuhilh siamte pawl e maw. Thuhilh hilh i cianga i tate khawng nak hilh lo lianga i cianga bil uh dim ta e maw. Hong ci kik leuleu ci, na cihsa vive hi, a kici den kei pen a hang pen bang. Thu tam hilh lua. Topa Jesu in tua dan na zang khol lo ahi ve. Maw, amah i tucinna munah Jesu itna pen a lamdang le a zatzia pen. Tua khempeuh i le pholak kik nuam, pholak kik nuam. I neu lai khawngah i mawhna no khat pen hong theite na pen, zing khawng cianga tua dan khat i hih pulhpulhna khat om leh, tua lai peka zong na bawl pen na mansak cite pawl e maw. Tua pana hong tho kik, hong tho kik mawk ahi ve, i mawhna khempeuh. A hiang Pasian pen mangngilh dih phot mawk ahi ve, a beisa teng. Halleluiah. Praise the Lord. Hong mangngilh dildel in tua teng hong pholak kik nawn lo Pasian hi. Pasian i lungsim pen bang hiam cih, aman tun kipan kik dingin, tua kipan na mailam ding teng Pasian in tua pen thupi sa hi. Halleluiah. Nang zong na ciah kik nawn lo ding thupi sa a, tua kipanin ah nang pen hong condemn nawn lo ding, hong condemn lo zaw dingin ah, nang pen hong puahpha dingin, hong bawlpha dingin, a hoih penpen dinga hong zang nuam Pasian hi. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. Fine. I nasepna sung khawng hi ta leh a beisa a, a hi pian puaipuai hong langpang cih khawng bel a ya zo in kithei ei cianga nasep khawng hong siau kik ding bang hi leh bel nang ngaihsut mahmah om ding maw. A Topa Jesu na tuaci lo, a nang tuaci khin naih ciangin ah tawm bek bel hong tuaci map leng mate, hong tuaci in hong mek pian in hong tuaci kan pian leng cih na zang lo in, aman hih tengah pen reinstate nuam, reinstate ci. Ama munah, ama calling, amah Pasian in a pian ma a, a suah ma a sap maw, a hih nading mun a tun dongin ah a kai nuam, a tawsawn nuam, mataw, a puak nuam Pasian. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Halleluiah. Tua man Peter zu pen na tai bakbak lo in tua sanga hong kilang zia. Bang hih na ua, bang ci. Oh, ngasa ka man mah tu leh man zo lo. No teng ngen pai kik ding peuhmah kong lamet het lo hi ven cia. Nik sing tena mataw i hen i han kei a, i vava hong bang khol lo ina. Tua ci lo. Na lamdang khong bawlsak zia vai ve. Aina, a ngasate bang hi ci ve ua ci. Kei leng bel a hoih ta peuh ve, kal khat khong theisak phot ding ve. Hi ua khu ua khu ua. No thatang ta khu. Cala. Khu. Guai. Khu, khu kei ni ngen. Amen. Tua pen ei dan hi in i lungsim khel e. Topa Jesu Pasian a lungsim khel lo. Amen. Hehpihna lungsim nei. A nungtolhta zong, a khialta zong in a tun kei pai ka huh kei le piang lo ding a ci Pasian. Halleluiah. Hong huh nuam ngiat Pasian hi. En bel aw kisuang pian kiukiau. Kei pen tai thuak ta ding kai ve maw tun. Hong dawm lo ding ahi ve maw. Cia i ngaihsut hun pawlkhat om ngel i neu lai i engsa khong i bawl kha pak lo bang hiam khat le i siate bang ci tam ci pen a kikihta lua a kitu giugiau, a kitu giugiau ahi ve maw. Tua dan peuhmah a om lo dinga Pasian in Topa Jesu in bang ci. Hih lamah khuh vo le ci. Amau zong mangin khuh in. Na lamdang piangin ngasa tampi tak manin a ngen bang uh kikek. Tua tak ciangah pen bel amau a thak a Pasian kua hiam, Jesu ci pen kua hiam cia thak muh a mit honsak hi. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Amen. Amen. I mit a kihon ding a deih Pasian. Amen. I kha mitte a kihon kei leh mu thei kei leng i upna ding zong om thei lo. Tua manin ah i sungah i kha bil omin, kha mit omin, i kha lungsim, khansa-chet, emotion omin, i kha i sungah will Pasian a om in tuate mate, i kha i will te, a mind te, tua khempeuh pen aman hong honsak a, aman mun hong lak kei leh i nuntakna pen khang thei lo hi. Tua manin ah hih pen bang sung gen gen kem, Johan a lian 20, 21 tung sung ci ni maw? A tomin ci ni. Inah mu kei leng kilau hi guai. I muh theih kei leh kilau. Na khempeuh i thungetna i ngah theihna zong i muh theihna khat hanga kingah hi. A hiang tua muh theihna pen hih mit tawh, hih i mittang tawh muhna hi lo a, i sung mittang tawh muhna hi. Amen. Halleluiah. Hih i sung mittang tawh i muh ciang tua pen upna kici hi. Praise the Lord. I sung bil in i zak cianga kiom thei. Abraham pen Pasian in a sap tak cianga bang tawh sam masa hiam cih leh aw zakna tawh sam masa hi. Amen. Piancil a lian 12-na. 15 tak cianga Pasian in a muh theihna tawh sam leuleu hi. Tua tak ciangin ama i a binding covenant a kici, amah tawh a kizopna, a kithuahna, tua khempeuh pen aman khanto ahi ve. Koici khanto? A covenant a kici printia maw, tua pen khan hi loin, tua a telto nading, muh theih nading sungah kalsuanpih hi. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ciangah mihingte i cih pen i mapai lo denna, hih bangmah kikhel ngei lo a om cih khong nuntakna pen, mi khat hong pai ding, thu ngetsak ding, kikhel pak ding cih bang khong kingah lo. Kingah lo ahi ve. Zong kikhel kha mah ni teh, sauvei khan lo kha ding. Bang ciang nangma will, nangma sung pana hong piankhiat ding pen kisam hi. Amen. Mi tampi thungetsakna tawh ahi zong hih ci hopihna tawh, ka zu khawl lian, ka khaini khawl lian hi tua, tua ni nong pai, tua kipan ken phiat, a duh a duh nawn lo a ci om lo peuhmah hi ve. A ken bang ci kiam cih leh, Pasian vangliatna khat hong tonpih in tua manin ah tua in na hong sem hi a, nang na lungsim pia in ci kai ve. Amen. Nang na lungsim na kha pia in. Tua hi kei leh mailamah ze-etna nasa tak hong tung leh nang thuak zo tuan lo ding hi teh. Amen. Tua hi-in ah tuni-in ah hih mitmuhna zaknate in i nuntakna hong kipsak ahih manin Pasian tawh i kinai ding a thupina tua hong lak hi. Jesu mahmah hong pai lam a thei lo mi tampi tak om a. Ahi na leh, oh, Jerusalem ah Jesu, Topa Jesu, Palm Sunday, Hosanna, Hosanna ci mi awng kei, hong pai kei, a thei teng, naupang teng, numei songbong teng ci mai ni, hong kicih danin, ei bel songbong het khang maw? Ka cih, dai pam khuaza lo kici den ke. Tua teng khempeuh awng in diangin ni ke diang a lam uh dan ahi ve. I phuah tawm zong om maw, Lai Siangtho bel hi lo tua. Na nuih nading uh ci dan le i Zokam dan e maw. Antang tuibuk i ci dan ahi ve. A tuibuk bel kimuam nawn het lo napi. Antang tuibuk kisam ta dingin i ci i Zokam. Amen. Nuihza kei no. Tu hun le antang khaini kisam ta dingin ci. Tua in ah, tun, tua teng a mi pen awng suahsuah puak zaizai dawn kei, a puan uh pha kei. Maw tawh nisuh tawh hi kei napi in ah. A kim ah mite, Jew-te, Greek-te, kiho bang thu om a hia ci kei mawk uh. Topa Jesu pen a nak minthan lua hi ve. Bang thu, bang thu om a hia? A bang ci hihte awng kei a ci. Hosanna ci kei bang hi mawk a hia? A bang gen kei uh hia? A ci lai pen Jerusalem khua om lai mawk e. Topa Jesu bangzah takin i kiangah hong pai, i khua hong piang, i khua i tui panin hong khangkhia hi phial mah ta leh, a mukha lote in a mukha lo hi. Kha mit kihong lote in bangci ding hia? A kikhensan ding hong suak mawk hi. Tuni na tutna, a na tut kawmin ah na ngaihsun le ciang, kei bang hang biakinn pai ding thadah, bang hang kei Lai Siangtho sim ding thadah, bang hangin ken thunget ding khawng van gikpi a ngaihsun ka hiam cin na kingaihsun le cin, mi tel bang, mi muh bang, mi theih banga thei nai lo hing cin na winkhan masak thei ding tua pen thupi hi. Amen. Amen. I theihna, i telna khat om cianga i pumpi nong zui thei pan hi ei. Law in a tung pan khuh a, tua ci ve ua, tua ci ve ua ci, nute pate khut nuai om laitaka hih pawlpi a pai hih tengah khantawnin a sih madong hih pawlpi suak neu lai bel hong ngah ding uh ahi ve. Ut leng ut kei leng zui in a cih bangbang cih bang ua, i up i up lohna zong hi lo. Pai tiltil ci ni. Hun khat hong tun cianga tua mun pan kingah nawn lo e. Mite khuadak thei ta. E, ka nu ka pate ci ahi mah hia ci. Midangte a bang ci maw ka hia ci om ta e. Tun America i tun ciang i tate a gol pian ciang koi bang hiam khat ah hong hi uh ve. Aina, a upna uh, a zondan khat uh hong om ahi ve. A hang pen bang, hih pen leitung bup ah ci mai leng America ci pen a minthang pen, a hoih pen ci mai ni, i gamah a khangto pen a kiom in. Tua mah bangah thutheihna zong a khang mahmah ahi mawk ahi ciang, a kim a pam uah thu tam peuhmah, la tam peuhmah. Ei cih bek Jesu i cih ciang a bang ding. Nidanga pen ei cih banga umin zong hi in hi na. Tuna college va kah uh in a, a syllabus sung pana bang lo teng khat hi in. Tua teng cin a siate uh pen Pasian thu um lo nak tam lua. New Age tama tam lua, Satan pawlpi makai khawng zong a om hi lel hi. Nektaih khawng a thuah ke puan kang sasat khawng a sil uh hang. Pasian a um lo miu miau nak tam lua. Ko pen Boston, a hua Ivy League school pan ko hi bang hi uh a ci kei, a kiminthangsak, a kithupisak. A hianga Pasian kisam a sa lote. Tuate na i tate lai hilh ahi ve. A hilh ciang bang piang? I tate lungsimah Jesu takpi mah hiam cih ngaihsutna hong lut hi. Thunget ding tampi kisam hi sanggamte. I tate lungsim ngaihsutna pen i kep ding kisam hi. Tua hi leh ei nu le pate, makaite in tuni-in ah bang kisam? Jesu i telna, i kha mit kihong ding, i kha bil kihong ding. A bia hangin upna tawh a paisuak theih nadingin Pasian sapna bek a za hi loin, aman muhna, vantungah aksite en to o ci mawk ahi ve. Mawkna a sawl hi lo Pasian in ah. Hih zah hong pia ning cih a theihsak nading, kisim zo lo dingah aksite, sehnelte sim zo lo ding cihna bek hi peuhmah lo a, a kha mit Pasian in a honsak. Halleluiah. Praise the Lord. Tuni-in Peter zuhte phuai Pasian in ah, Topa Jesu in a kha mit honsak. Amen. Na lamdang bawl. A ngate pen a kisim thei, a neu ciauciau pah lo, a gol veva vive ahih ciangah a sim uh leh za leh bang ci a, 53. Ahi na leh a tuate lamdang sa, lamdang sa. Topa Jesu in la nga hong em ne ka lai ci-in ah, tua teng panin ah Topa Jesu in ah Peter zuh thugen, Peter zuh tungah thugen hong kipan hi. Tua ciangah hong gen pan hi. A dangte zong ci lo, aman Peter ci hi ve maw. A nek uh a man ciangin a neu 15na ah Topa Jesu in Peter zuh kiangah, Simon, John tapa Simon aw, hih nate sang kei nong it hiam? Amen. Cih tak ciang bang a cihna hiam? Leitung nate, hih ngamatte, hih business-te maw, nate, na lawm na gualte, na khempeuh hi lel ei, nate sang kei nong it hiam? Hih dotna tu-in ah i vek a dingin Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah ei pen Pasian um, Pasian um, Pasian um ci napi-in Jesu sang maw, tua leitung nate i it tamzaw hi. I buaipih tamzaw hi. Thupi i sak zawk tamzaw hi. Maw, ministry nangawn i nak hih mahmah leh tua nangawn mawhna hi lai ei, bang hang? Jesu itna cih pen amah tawh nupa banga kihokhawm a, kingai a, ki-itna hi, sanggam unaute aw. Amen. Martha le Mary in ah, Martha in inn sung Jesu a ding mah buaipih a, an huan ding teng tawh manlah in, hih 12 teng ken bangci bang ding, tu-in ah sun ni kho hi kei ta, amau la gim, amau la an duh ci. A thu a hoih mahmah hi. Ang Mary in Topa Jesu khephungah tu-in mun a lak tak ciangin ah, hih nu in ah kuaman a lakkhiat theih loh ding ama sungah kikoih khin zaw hi ci mawk ahi ve maw. Kuama i lakkhiat theih loh ding. Hih kuama lakkhiat theih loh ding na pen mi tawh thunget khopna zong hi nai lo. Amen. Kua tengah cina va vehna zong hi nai lo. Hua tengah Pasian thugenna va tai kawikawina zong hi lo. Hua tengah mizawngte huhna zong hi nai dek suai lo. Amen. Jesu khephungah tu-a, Topa aw, kong it hi. Amen. Zanin a ci khin ta hi hang. Jesu in ei hong it lua hi. Aman hong it in ei hong ngan hi mawk ahi ve. Ahi na, na it mahmah khat, na ngaih mahmah khat, nang pen hoihsak cih ta, a luzang pan a khe dong a en na hi ve. Aman hong thusim se loin hong koih phiuphiau leh nuam na sa dia? Ka mu nang a ka gen dia. Sianu na thugen man lo a ci ven zana. Kitapzanna cih tawh kisai. Na thugen man lo. Hong kigayuh sai lo ciangin ah bang phawk ka hiam cih leh ci a man. Maizum huai ding gen kei ning e maw. Bang ci hiam cih leh, Pasian in zong tua dan a ka hopih nop khat in hong hopih kik lo, hong thuh loh ciang, ka lungtang sungah ka khansa ciang, ka phawk lian khat om ci. Pasian in zong kei hong ngak gige hi a, ken zong tua dan a a nungngat kei ka hihna ka kiphawk. Amen. Tua manin hih zah taka hong ngak kei khat pen kei zong hih ci leh a ngatin hopih kik leng a lungtang ka khansa thei hi. Praise the Lord. Hallelujah. Tua ahi ve, tua ahi ve. Tua pen ministering to God kici maw. Tua i zawh mahmah ding thupi hi. Ministering to God na zawh mahmah leh ministering to others pen mite tung na nasep pen hong min lel ding hi teh. Topa nang sem lel ding hi. Amen. Tua manin ah Topa Jesu in bang deih hiam? Hih nate sang kei nong it zaw hiam? Tuni i nasepna khempeuh ah hih nate sang amah ka it zaw hiam? Hih nate sang amah ka it zaw hiam? Sum le pai sang amah ka it zaw hiam cih pen ei le ei kidot den ding hi. Praise the Lord. Amen. A nihna ah tua hi teh Topa Jesu in feed my lambs, ka tuute, ka tuunote na cing in. Tuate Topa Jesu in khatvei dong leuleu, nong it hiam ci leuleu mawk ahi. A hehhuai dan pen. Tuate aman zong hong it mah ing, nong thei hi ci ngeungau sam ahi. Bang hang nong thei hi ci. Amah kisuang pian ahi. Kisuanna nei. Thumvei dong hi ei Topa Jesu in maw. Thumvei dong. Tuate a cih khit ciangin ah khatvei a thumveina dong ei. Do you love me ci leuleu ei beh thumveina. Tuate dawng thei nawn lo. Lord, you know all things. You know that I love you. A vekin na thei hi, na khempeuh na thei. Amah tawh kizopna a gen hi. Kong itna zong na thei hi. A cihnopna bang, a sungah a mang thei lo khat a ve, Peter zu sungah. Nang hong nusia ngei kei ning, koikoi na pai zongin na sih le si ning a ci pai ve Peter zu pen. Hoih mahmah ai ve. Topa Jesu in mite in kei kuang ci hiam? Nungzuite in dawng ngeingai. No e leh kei kuang ci na hiam ci leh, amau zong a upmawh teng gen ngeingai. Peter zu in ah a sang penpen a nungta Pasian tapa hi teh ci seisai ai. Man lua. Na ci le sa pan a na thei lo hi. Pa i hong telsak hi. Tua manin ah hih nangma confession tungtawnin na tung, nangma i kampauna tungtawnin ken pawlpi ka lam ding hi ci Peter zu tung ken hi. Peter zu bel tua ni mat ngah lua hi mawk ai. Peter zu pen revelation knowledge cih khawng pen a lawmte sang sang zaw hi ve. Kha sungah telna theihna cih khawng hi ziauziau. Tua mah bangah a miss vanglak cianga, a kipelh vanglak cianga, kha ve Topa Jesu in a sih ding teng gen kei. Tua ci dingin a kibawlsia dingin, tua ci dingin, tua ci ding ci gen kei. Deihsak vet lo. Tuhun lai pau leh, ei, negative gen kei uh, na kam sungah negative gen kei uh cih dan bang san dah. Hei, Topa Jesu bang samkhia sese. Hong pai, hong pai, hong pai. Mi muh lohna ci deh amah kia tawh. Cikmah hun ciang hih bang pau nawn ken. Cia tai zezen ai. Topa Jesu in bel a mit koici koih dan a, a et dan koici ding ci bel ngaihsun thei keng. En giau bek in teh. Ka ngaihsut a bel Pasian hi mawk in ah, Pasian tapa na khempeuh a thei mah. Na khai sam ci bel ci khai ngei li sungah maw. Tai bawl pian zezen e, mi lakah bel kilawm lo hi ci khat ngaihsun thei sam ei cia kai ai ve. Tua ciang tai in ah tuate paisak in ah, hih kisa mahmah hi Peter zu maw. Amah tumtak khat a Pasian in zong thupha a piak khat, nungzuite thum amah tawh kinai mahmah, James, John, Peter. Na lamdang bawlna thuthukte khempeuh pen amah kihel den hi mawk ai ve. Gethsemane ah a vekvua pai in thungen dia pai nangawn, amau thum pen tuam paipih to beh lai in ah mun khat ah thu ngensak lai ai ve. Amah mual tungah kikhelna mawte, tua laitakin zong tua teng thum mah in a mu ai ve. Peter mah a kamtam pen maw, buk thum lam ni hi pah lian ai ve. Zong lam takpi le zong manlang mahmah ding um kai ve. Buk thum lam ni om ni hi pah lian ai ve maw. Ciah nawn lo ding. Bangzah taka nuam ding ci pen man thei. Manlang ci tak a manlang, pil ci tak a pil ci mai ni, phiat thu nian hoih ngiat khat zong ahi a bang ci ding a, a khial lulup zel a hiang a te thakhat a kisik kik pahpah pawl. Ai ve. Tua leh Calvary mual ah a kipaipih ngeingei ciang a, a nungzuiten gal zui uh e. A kiang pan zui ngam lo maw. Aw, Gethsemane huan a mite nong pai in Judas Iskariot in a bang e, hong khem ciang a bang hong hi hiam cih leh, amah pen a namsau a dok masa pen tua Malakhu ena tua i a servant tua a bil a sat masa pen a bil bang kisuk lau ci sese. Mataw, a bang sat sawm hiam, a lu a ngim hiam, a bil a ngim hiam ci khawng ngaihsun kai ve, Lai Siangtho ka sim. Hih pen a bil lian bek sat ding hi leh liangko khawng kei bang sat ding kai ve maw. Man cek sa in a bil bek kiasak ci pen ne dah lo ei ve. A tem zong hiam sim ding ci ni. Topa Jesu in tawm in a belh kik dan ahi dia. Ziau lel mawk a. Peter zu manlang dan bel kigen thei lo hi mai. Peter zu zah a Pasian mizat zong lah Paul uh bekin pha in cin a dang om lo hi zel ahi ve. Peter zu pen tua ci bang lo a hun a tun ciang a singlamteh tung Topa Jesu kithah khitte lungneu mahmah leh hong kileh kik deidei leh tua pana a upna hong tolh mawk ahi ve. Nang a cih lian phet thum vei Jesu nial ahi ve. Galilee mite tawh kithuah, Galilee hi ngel ve tawh hong mu ngei ve, na dan na pau dan kicih bek tawh tua khit lian a thum vei nial ahi ve Peter zu in a. Tua Peter zu in tua bang a nial tak ciangin ah hih munah Topa Jesu in ah thum vei mah na na dong ahi ve. Nang kei thum vei hong nial, thum vei mah hong dong ning. Nang na khempeuh thei te, tua khempeuh zong kong nial lam zong thei. Kong nial sau hang ka lungtang in bel hong it ngel ahi maw a ci nuam ahi pian ve. Amen. Khat veivei ciang bel Jesu it mahmah napi in bang lo khat ah kinial ziau pak thei kha hi. I lungtang in bel it mahmah ci kha na. Pasian in nak khempeuh thei. Amen. Nak thei lua. Hih pa pen manpha hi ci zong thei. Amah i calling pen bang ciang hi ci zong thei ahih ciang a, tua mun panin Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, ka tuute na kem in bek ci nawn loin bang ci hiam cih leh, 18na ah, man takpi kong ci in, na khangno lai-in nang le nang, dress yourself when, where you wanted. Na pai na puansilh ding, na kizep dan ding, kizem, na kizem thei, kisilh, puansilh. Na pai nopna na kipai thei. Na khangno lai-in kuamah huh kul lo, kuamah nang hong kai lo, na pheh tawh hong kikai lo. Tua ciang bang ci? But when you are old, you will stretch out your hands, and someone else will dress you and lead you where you do not want to go. Na teek ciangin ah na puante silh thei nawn lo ding a, mi khat in hong silhsak ding a. Nangmah utna kei tawh pai nuam na cih hang kingah lo, a mi hong paipih dingte nung na zui kul. Ci mawk ahi ve. Hih in bang thu a gen hiam cih leh, Peter zu in Pasian na sem a, a tawpna ah ama nuntakna pen singlamteh tungah amah zong a si ding a genna, a nuntakna pia in Pasian a dingin na sem ding hi cih a gennopna hi. A sihzia ding a gen ahi. Tu laitak, i khangno laitak, i thahat laitak, ei thu hi peuhmah hi. A kuamah peuh ei thu, ei thu. Hun hong tung in ah, ei thu ahih zawh nawn loh hun pen mihingte tungah a tung den hi. Maw, i hih i pumpi mahmah i teek ciang, i kuai ciang maw, teek lo pipi a natna satna khat in hong phah a, tang zo lo a i hih ciang, ei thu hi thei nawn lo. Ahi na leh, Ei thu hih theih lawn lohna hun a tung thei hi. Tua pen i ciapteh tawntung ding hi. Tua napi na zu pen ahih leh ama thu tawh hei sak a pai ding ei ci leh a lungsim hatna tawh pai zo. Gentehna in, ei, khua Africa mission pai ding ei ci pai zo. Ei, Europe a pai ding ei ci pai zo. Hua lam a pai ding ei ci pai zo, thatang hat pai kawikawi. A hiang ama thatang hatna tawh nasepna mihing khat in hi zo mah hi. Persecution hong tung ding hi ci a gen. Na nuntakna sungah persecution hong tung ding. Ni khat ni ciang nang hong nial nawn vet lo a, hong kikai a, hong kikaihkaihna ah ka min tawh na sih ding hun hong tung ding a cih nuam ahi ve. Amen. Hih pen kikihta ciat hi. Pasian thu i gen ciangin ah Jesu hong hihsak theihna, Pasian hih theihna, Pasian in na inn na lo ding pen hong pia nuam lua hi, na sum na pai ding pia nuam hi. Tua ahih manin tua ci thungen, tua bang tua bang hi dang ka laisai, khaici tua ci tuin tua ci leng biakhiatna tua ci, tua ci, tua ci. Gen ding tam peuhmah om a, zong piang takpi mah lel hi. A hiang Jesu thu i gen ciang i tel mahmah ding le a tawp donga dinga a famkim in ah i gen theih ding le i naute a khangthakte i muhsak theih ding thupi penpen bang hiam cih leh, Topa Jesu nung i zuih ciang ei ut dana i zuih a, Jesu in hong hehpih ahih manin ei nung peuh hong zuih kawikawi hun om hi. Ai, ama deihna taktak ah submit a, ai na, win khan in ah ama deihna taktak, amen, surrender i ngei Topa, ken ka khut hong lamta in, kei tha peuhmah hi thawn a, amen. Kei tha in na sem nuam nawn keng. Zong gualzo mah ing. Pawlpi mi zong a 10000 bang nei mah ing. Gentehna in, aw, tua bang, tua bang in a leitung bup ah a minthang mahmah Pasian nasem zong hi kha mah ing ci ni. Ahih kei leh Lai Siangtho sang tua zah dong in a, mite sang in a, a tua ci zaw, laibu bang zat in a mi influential, influence mahmah khat zong hi kha ding. Pasian in koih pha tawh tua khempeuh. Amen. Nang thatang tawh ka na nasepna khempeuh pha zo. Tu-in ah submit aw, surrender. Na surrender taktak hun hong tung ding. Tua hun ciang na teel ding om a ci nuam ei. Na khut lamto in Topa, nangma deihna bang hi ta in ka nuntakna. Amen. Nong paisakna nopna mun ah ka pai ding hi. Amen. Tu laitak bel kei zong teel thei lai hong kisam. Ka ut kei leh hong pai zo kei ning. Maw, ka ut leh hong pai ning. Ahi hang Pasian in ah tua bang deih zaw lo hi ei. Pasian in hong paisak nop leh hong pai ning ci deih zaw hi. Halleluiah. Praise the Lord. Topa nong phal leh, Topa deihna hi leh hong pai ning. Amen. Tua zah dong dinga kipiakkhiat ding thupi mahmah. A beisa hunin ka nuntakna sungah thu zong nge, Lai Siangtho zong sim, ken zong ka biakinn ta in ah nuamsa ka hih ciangah paikhia nuam lo ve. Topan paikhiat ding deih. Ahi hang ken, Topa, na khawl lai phot, na khawl lai phot kei, na khia pungah ken nuamsa. Hi lo, paikhia inla tua ci. Topa, ahi ta zong a maw, ka tate zong neu lai lua, ka tate neu lai lua, ci thapai kai. Ka tate gol dong ka cih leh a neu pen high school a man ciangin nang deihna bang hi hen a ci kai ve kum tampi. Inn nupi kihi hi. Maw, sia Pasian nasem numei kihi. Tua ciangin ah nu kihi. Van ding thu tam mahmah. Pasian hehpihna tawh i cidam, i van zawh zah zong kivan zo. Hih in naute en lo dingin paikhia un a ci hi peuhmah lo, hih thu pen na telkhial kei unla. Topa nang deih mah bang hi ta hen ka cih taktak kum 2 pha pan e guai. Ka takpi. A beisa in ka thugen zong za mah nute, ka la gen zong za mah nute. Ka cih taktak kum 4 pha pan. Bang hang? Ka tapa neu pen high school a man ding. Ngak kai ta zen ve. Topa, ka mang nangawna pen Pasian hong paisak nopnate hong ngak zihziah. Kei a bek kuatlat nei a pen om. Tua dan nangawn hong kilak den ahi. Topa, nong muh bang hing, kei inn nupi hing. Ka pasal lungkimsak nuam, kei hih tengah ka tate bang lo khat hi leh zong, piatana tamzaw lai, Pasian thu hi man lo cia. I tel hi, i tel thei hia? A thupi pen, Topa, nang kei koi munah hong zang nuam a, koi mun koi tengah hong sawl nuam na hiam? Amen. Numeite pheng pai-a leng kawikawi ding cih thu a gen hi peuhmah lo. Pasalte zong ei utna mun khat le nuam i sak, comfortable mahmahna, Mangten comfort zone ci ahi ve. I khasum zong nuam, i inn le lo zong hoih. Tua bang sung pana paikhiat ding pen lungsim in kingaihsun thei lo hi. Ai, Pasian deihna in bang hiam cih leh, ken nang pen hiah a om cip ding deih hi kei veng aw, koi teng hiam khat a bang hiam khat dingin hong deih veng aw a cih pen en i zak hang kizak loh mawh bawl e. Maw, Pasian pen um, i upna zong pen teisia lua mah, amah zong i nuntakna zong mi muhna kawk bang lo a hoih hi. Ahi a i lungtang khempeuh tawh, Topa, ka innkuan nuntakna nang a hi ta hen. Ka nuntakna, ka Pasian nasepna nang a hi ta hen. Nangmah deihna hong musak inla, nang kaihna mun bek mah hong zuisak in a ci ngam ding taktak haksa hiang ci pen mukhia taktak hiang. Kei hang a hiam bel thei keng. Ka lawmte, ka pawlpi mite khat Delia a cih khat, thu ngen hat zen, ko thu ngen khawm zel hi leng. Tua le zan khawng, zan tawntung thunget khawng pai ve. Thu nak nget lua nuam keng ci zen. A bang hang maw ci. Nak nget lua leng Pasian in Africa khawng sawl mawk le kei pen nak ut lo lua ci kei. Hong sawl kha inteh. Hong sawlna peuh za kha mawk mawk leng pai lo la phamawh ding a ciang, tua sangin hong neh zaw dah ning ci mawk e. Tua zong thuthak khat hi. Pasian in leitung pian ma pekin Peter Judah in a nugil sung panin ci ni maw? Jeremiah te dan ahi zongin, a kuakua hi ta zong, i mailam a dingin a hong koihkholhna mun om e. Amen. Tua mun i tun ding Pasian in hong deihsak hi. Praise the Lord. Pawlkhat pen Peter Judah na kipumpiak a Martyr for Christ, Jesu ading a si ngam ngiat dingin Topan hong koih mi om hi. Amen. Pawlkhat pen ahih leh Jakob dan hi ding a, pawlkhat Johan dan hi ding a, pawlkhat a kigawm kei i ve ei pen. A tuamtuam i ve. Topa nang koi tengah hong deih hiam cih pen tuni na kan ding kisam hi. Amen. Topa nang koi teng hong deih, hong deihna mun pen i surrender ngam ding kisam. Kei bang ka ministry nusia ngam peuhmah lo. Pasian in hong sawl lai, hong sawl kipan mah in Pasian in a hoih bek khat hong pia hi. Tua leh 17 kum bei, 18 kum bei khawng ciang ahi tam maw? Pasian in ka mang sung pan hong hopih. Mi ap inla kong sawlna munah na pai ding deih lua ta ing ci mawk ahi. Mi ap in hi nasepna. Topa kua ap ding ci a tun kum nih thu ngen. Ahi hang siapa kiangah tua zong gen in. Bawlpi mi pawlkhat kiang gen in. Kei zong zin kawikawi zel mah ka hih ciang mi pen pandemic tawh bang tawh pen a bei hi, hi lel. Ahi hang prayer house a, prayer house mah omsak in a. Mi hong pai nuam om, pawlpi mi ding hong pai kik nuam kei pawlkhat om in siang gen vet. Nong pai uh leh no thu, pawlpi hoih tampi tak om zongin na pai nop uh leh no thu hong kikhawm lel un, membership cihte pen bangmah om nawn lo. Hih pen prayer house om ding, Ko hiah na om, nong pai leh ko om leh kikhawm ding hi lel. Ahi hang free taka kipia ta ing ci kai ve. Kei kum 2 pha ta tun Pasian kiang, Pasian a ka ci free takin kipia ta ing. Tua ahih manin ah kei pen hiah om dingin ah hong lamen ken, kei nong muh, kei a om dia nong lamet uh a nong pai uh leh hong pai kei zaw un ci ta. Tun hon khat a innkuan ah hong pai nuam. Hong pai kei un, mun khat youth khawng a hoihna mun, naupang children ministry a hoihna pai un. Pasian hong sawlna na kei pai ding. Tua ka cih a kipan Pasian in ah ka letsong pen khan citak a khang. Nidang a nei lo maw ci leh nei e. Mi tampi Adam na muh theih loh, na theih loh uh na thupiang tam peuhmah. Lai-a at zawh ding ahi lo. Na lamdang tampite pen mi lamdangte kiangah, Khalkhate kiang, Kachinte kiang, mun dangte, Zomite kiang lian a tu tungah ka kipiakkhiat ciangah hong kipankhia. Amen. Kiphalna tungtawna na lawhcinna zong kikhai ding. Amen. Na mun a man kei leh tua mun panin ah nang pen Mangten stuck ci, stuck. Tua om kei dingin ah na an ne khopkhop ngah ding na hi ve. A senpi lel ding. Na mun man ah na tun lian leh a Pasian deihna bangin amen, ka sih leh ka sih na cih ngam hun hong tun ciang, nang hong kikai, nang na ama puan hong silhsak bang kisilhsak ding. Na nek ding na bang pekpi a Topa Pasian hong si ding. Ahi hang nang pen ama at ding hi ta ne. Na sih leh na sih, na cih ngam hun hong tung ding. Amen. Tua ciang ama ding si ngam ding. The Son of God cih movie ah Peter Zu thu hi na. Peter Zu thu ka et leh ka khitui luang, ka khitui luang luang. Peter Zu thong sungah kikoih in ah. Tua leh, tua tengah kumpipa kiang pan nasemnu, numeinu khat in amah pen an kipia ngiat lo ahi ve. A pongmo khawng, apple khawng sel sim in ah, va pia sim zel ahih ciang tua Peter Zu pen nungta kei maw. Lamdang sa uh. A kumpipan bang hihsak den hiam cih leh, va pai inla va gen un. Tunin Jesu a nial leh, Jesu pen Topa hi kei a cih leh, khahkhia lian ding hiam? Thakhat thu a kikhah ding hi. Dot thu, thu dot zong om nawn lo ding ci. Gensak den ahi. Ci den. Tua ba tua leh, taka tapidaw teng pen kiman ziahziah, kiman ziahziah. Thongah kikhum. Kumpipan a ci leuleu, Jesu a nial uh leh khah ding na ci in, ci. Pawlkhatte, a naupangte bang khat teng tawh hi kei. Nial uh in amau pen kikhah diamdiam, kikhah diamdiam. Peter Zu in sawm, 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 sawm. A ngaihsut sima pen bang phawk hiam cih leh, thumvei a nial a akkhuang pen a bilkha sungah bei ngei lo hi. A bilkha sungah bei ngei lo hi. Akkhuang thumvei a nial. Thumvei a nial a ngaihsut ciangin tua na bel Topa, I will not fail you again. Amen. Topa hong nusia nawn kei ning ci. Hong nusia nawn kei ning tua na bel Topa. Ci ngiungau ahi. Khatvei kisinsak leuleu tua ci. Bawlsia uh. A liam kei, sisan naisan luang. Mah, mah, pai mahmah ding kei a. Ci lel ve, renounce lel ve na upna. Hong kikhah dih ven. A bilkha ah Jesu a nialna phawk den. Tua in amah kipsak. Amah kipsak, Jesu i thugente phawk kiksak. Amen. Halleluiah. Tua kipsak lo ahih ciangah, no, no. Hun khat lai-in na nial kha man tun nial nawn kei ning. Tangthu Khiatna laibute ah khatvei tapidawte makai khat ahi tam maw, tua tengah nasemte tungtawnin Peter Zu na suakta dan ahi. Tua The Son of God sungah bel pah lo. Suakta sak uh in ah khuapuan lamah paipih kipan tai in zong gualzo tai. Khuapuan lamah paipih in escape ding maw, lutmiau ding hi ta mai ahi ve. Kumpipa i thah ding pan. Tua lian laitakin Topa Jesuh a mai-ah hong kilang hi. Kei nih vei hong si zaw ding maw a cih tak ciangin kileh kikin a thongah pai kik hi ci. Kei nih vei hong si kik ding ka hiam? Ka sisan khat vei na ngah ding hong puak kik ding maw? Singlamteh tung kei hong si kik ding maw cih ciang Topa thuak ning, a tawp dongin ka upna tawh thuak ning. Paisim kei ning. Kileh kikin thongah pai in. Amau man in ah singlamteh tungah thah dingin paipih. Lungsim kizo takin ah paipih hi. Amah a that dingte tungah ka Topa sih bangin ka sih ding kilawm lo hi kei pen. A bungbu lamin hong khai un. A bungbu lamin kikhai in ah lungsim sungah launa khat zong om lo. Dahna khat zong om lo. Kipiakkhiatna a pi uh a tawh singlamteh tungah a bungbu lamin hong kikhai a, a nuntakna pia hi. Amen. Jesu nungzuih cih pen surrender ding, submission. Longlong lialia hi lel sanggamte. Tunin khat in zong hong kai kei kha mah inteh nang. Temta tawh zong thau tawh hong ngim kenteh. A neu penpen surrender ding. I kizopnate a kisurrender ding hi. Na kiangah khat i makaihna ah nang aw hong hi ci ve a cih leh heh kul sese lo a aw na cih theihna singlamteh tung kithat nai lo. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Tuni i innkuan sungah i buai denna relational problem. Nupa i kilem lohna, nu le pa tate innkuan sung le pawlpi sungah i kihih cipcip theihna a hang pen surrender lo hi. Pasian tungah kipumpiak lo hi. Jesu tungah kipumpiak hi lehang tawmno khat thuak cih pen tua tengah mi in hong gen mana na lungtang na sak a na thuak, nang na kisak hang Jesu adingah a thuak hi zaw na hi. Amen. Tua laitakin nang ading manpha hi sanggamte aw. Na kampau khiat ding khat, na hehna tawh na thuhkhiat ding khat, na hih ding khat pen na kamcip inla na lungsimah aw ci ziau lecin Topa nangma nung zui ing ei. Amen. Nong kaihkaihna munah hong pai ning ei. Kei hong kisin ning ei. Tapidaw nuntakna pen tua hi. Halleluiah. Jesu i itkikna pen tua hi. Jesu i itkik ciangin ah i manna nangawn pen man ing kici, kici teta nawn lo. Aw, hi ta hen. A mite tungah submit hi lo hi ve tua pen. Jesu tungah submit hi. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Pasian itna tua banga i thuhkik ding kisam. Praise the Lord. Tua ahih leh khat le khat kizopna Peter zu sungah bang na gen hiam cih leh, tua bang danin ah i kisubmit tak ciangin ah i lutungah Pasian vangliatna, the glory of God rest on you ci. Christian suffering ah maw, tapidawte thuakna cih pen i tel ding kisam hi. Persecution pen kibawlsiatna pen Jerusalem panin ah bang hun pan kipan hiam cih leh, Sawltak a lian 8na pan hong kilang, hong kipan. Tapidawte kibawlsia ziahziah. Kibawlsiatna hong om cianga pawlpi pen hong khang ziahziah ahi ve. Kibawlsiatna a om ngei lo nuntakna pen khang ngei lo cih pen i tel ding kisam. Nangmah nuntakna a haksatna, Pasian nasepna maw, Pasian Jesu na zuihna hangin them zong haksatna na tuak ngei kei leh nang pen a khang ngei lo ding cihna hi ve. A nuam zialzial cih peuhmah khat zong om lo hi. Amen. Tua ahih manin ah hong kiteel upa ahi zong, makai ahi zong, cihna lungsim nei lo zaw in ah Jesu nungzui ding. Amen. Hong kiteel lo ding, me zong hong kiteel lo ding, ngah loh kha ding. Heh kul lo hi. Jesu nung mantak i zuih ding hi ziau hi. Tua mun zong kituh kul lo hi. Amen. Halleluiah. Kiphunsuk kiphutto zong kul lo hi. Ka siapa tua ci, ka sianu tua ci, ka tuate tua ci, tua ci cihte zong Pasian tung i surrender loh man hi. A tei a muai, eite singlamteh tungah kuamah in hong kai nai sam lo ahi ve. Ahi zongin ah, Sadhu Sundar Sharma ci-in ah, prophet pa in bang gen ding hiam? American Christian te kidawm un. No kiangah tapidawte haksatna tung ngei nai lo hi ci. Persecution hong tung ding hi a ci den ahi ve. Amah pen tuma kum 5, kum 6 lai pek a kipan American Christian te pen, tapidawte pen bawlsiatna hong tung ding, tua ding kiging un ci-a message puakpuak ka late hi ve. Asia sungah mun khempeuh ah tamzaw a tung hi. I gamah zong pen ei lian hong kici sam lo hang, lutlat taka i hih theih luatna pen a tam het lo hihna pen no zong thei in, ken zong thei a. Taga sang ka sep lai-in ah hong kinung zuihzuih, hong kinung zuihzuih. Hai dektak ka hi ve. Si bang ei a, ka naupangte, ka tagah naupangte pen mun hong kipia nawn lo, hauhkhan sang kipia nawn lo, pongmawk ahi ve. Aung San Suu Kyi in huh hi ci pongmawk in taden thuat ahi cianga, kei pen Aung San Suu Kyi a muhdah mahmah laitak leh ka tagah sang sep kituak mawk e. Tua hin, tua mun panin ah sitthoh lai ten hong delh ahi ve. Kuamah nang theihpih lo kei tum taka kan hong kisit den kei, koi pan sum ngah hi den kei mawk ahi ve. A sayan lak hite donation hi bang hi bang hi ci leh lak ta leng lak kingah lo. Hong huh ding khat zong om lo. Tua pen a kihai zo ding. Niangtui sai, lampi khong pai leh niangtui sai khong thoh lai te om maw ci thei lo. Hong kizui ai tam ci. Tun mi khong a mawk paupau khong om hi pen. Tua dan dektak, a piang dektak ahi ve. Schizophrenia i cihte. Maw, hai nading a baih mahmah hi ei guai. Thei vo. Tuni right mind i neih lai Pasian min phat ding kisam hi. Amen. Praise the Lord. Kei bang a hai dektak ka takpi. Ka muhna khempeuh launa tawh kidimin hih Kawlten kei bang cih ding, bang hunte hong man tam cih zah donga a ngaihsun ka hi ve. A tomin tua teng gen ziau ni, a maban gen nawn kei ni. Peter zu masa a lian 4 neu 12na ah, kong i sanggamte aw ci ve maw. Hih bang mei tawh kisitnate hong pai tak cianga note hong kisitna ahih tak ciangin lamdangsak kei un ci ahi ve maw. Hih pen thuthak hi zenzen lo hi ci. 13na ah lungdam un, tua tengah Christian, suffering in Christ maw, tua tengah kihel un ci, participate in the suffering of Christ maw. Tua bangin na kihelna hang un ah, so that you may be overjoyed when his glory is revealed. Ama minthanna hong kilak ni ciangin na lung a dam lua ding hi ci mawk ahi. Praise the Lord. ဝမ်းမြောက် lua nuteh ci, ဝမ်းမြောက် lua nuteh. Amen. Tun na langkhatte uh, na innkuanpihte uh gilo mahmah ding e. Kikal ah nang thuak na hi ve. Jesu min tawh a thuak in na kingaihsun in. Topa'n thupha hong pia ding hi. Thu ngen in. Amen. A hiang tua banga a dang na langkhatte a buaisak a, a si dektak a thuaksak den na hih leh nang zong na kidop kul ding hi. Amen. Khat veivei ciang ka et tak cianga kei dan a pulpit tungah ka a thu gengente sanga pasal haksa mahmah khat a khantohna a thuakthuakte pen vantungah a lukhu ding uh pen na sia lua ding cih khong ngaihsun ing. Ni na sana. Hi sa lua kai. No thei lo. Bang hang ciang hih Lai Siangtho in gen ahi ve maw. Tua leh 14na, if you are insulted because of the name of Christ, you are blessed. For the Spirit of the glory and of God rest on you ci. Ken tua hoih sa ing. Note ka min tawh hong kisimmawh bawlin ahih tak ciangin Khazih minthanna na tung uah khawl hi ci mawk hi. Om hi ci. Amen. Kisimmawhna khawng om thei hi ve. I nasepna ah, i kim i pam ah, i sepna, i hihbawlna ah kinetniamna om thei hi ve. Tua hun laitakin nang pen na tungah Pasian minthanna om hi ci-in na thuak ciang. Praise the Lord. Halleluiah. Thuak zawhna kisin ding. Amen. Tua panin ah, if you suffer, it should not be as murderer or thief or any kind of criminal, or even as a meddler. Hih tengah ei pen bang hiam, ei mawhna lo tawh i thuak leh ci ei maw. Nang mawhna ahih mana na thuakte gen hi lo in, i mawhna lopipi na thuak leh, bang ci a, tua pen maizumhuai lo hi ci. Bang ci leh Pasian min a puan ahih manin a maizumhuai lo. Praise the Lord. Tua hi in ah, en i theih dingah haksatna bangna i tuahte a thuneu mahmah in ngaihsun ni. Peter zu in a tawp dong in ah a nuntakna a piak dongin na sem hi. A calling taktak pen a sih kuan taktak ah a lut hi mawk ahi. Tua Kha Siangtho hong kibuan a lamdang khong bawl a tua hi vava. Peter zu in a lamdang bawl pen a lamdang lua. Tua hun laitaka Roma gamah magician i ci dia, bum le ai tawi thei tuan a lamdang a bawlten Peter zu a dem ahi ve. Peter zu dem. Tua hi ciangah tuate pen zan pian te, tua amau i a Washington DC pongsan dan khawng ci mai ni, tua kim teng tua bang dan khawng leng uh ci mawk ahi ve. Leng i bang leng in a Peter zu pen a pian uh ahi ve. Kidem ding, power kidem ding. Peter zu powerful sa lua. Peter zu tawh kidem, Peter zu in en amah leng ding a man Jesu min tawh kia in a cih leh kisuk ahih ciangah tua pen a lusat khamin si hi ci. Amen. Ka cihnopna, Pasian in Peter zu a nak zat luat dan pen Roma gam tengah a nak kithei lua hi. A yang surrender taktak hun taktak pen a nuntakna tawpna lamah test taktak hong pai ta hi. Amen. Test taktak hong pai ta hi. I nuntakna test taktak, laivuanna lianpi taktak hong pai ciang Jesu pen i khah ding baih mahmah hi. I khah ding baih mahmah hi. Maw, leitungah tawmkha bek i nuntak lai, hun tomno khat bek i nuntak sungin ah leitung pen, hih pen ka luah ding, ka manawh ding gam hi kei ci-in Abraham dan in ah, aw Kanaan gam ka sak le na hi lo, maw, ka manawh ding gam taktak vantungah na hi. Amen. Hebru a lian 11 ah a mite bang hang luah tawh ki-at, kitumtan. Amau upna hangin bang hangin kumpipa mai-ah na ding ngam uh? Amau upna hangin bang hangin ngawngtanna na thuak ngam uh? Bang hang amau upna hangin sihna, thahna, bawlsiatna, an nek ding nei lo in tai kawikawi in ci ahi ve. Maw, pemta bangin tai kawikawi, mun zong nei lo. I thuak zo diam? Jesu nungzuihna ah nang bang surrender ding? Amen. Tuni na surrender ding khat om ding, nih om kha ding hi. Ngaihsun in. Kineihna hi lo hi sanggam. Na upna taktak sitsi hong pai ding hi. Na upna taktak sit hun hong pai tak ciangin nungtolh kei in, pial kei in. Amen. Topa Jesu thawhkik lai-a amah a nungtolh khak pak pen Topa Jesu na kai. Ahi a nuntakna a bei ding a test tak cianga pen na sia lua ahi ve tua pen. Taisan ding maw, taisan lo ding hi pen. Tua ka ngaihsut ciangin ka khitui luang, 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 luang. Topa hong itna thukkik nuam. Tunin nang le kei in kua in surrender nuam? I vekin a kun ni. I tutna ahi bangin tuni altar call in pai leng, hih le hang neu ahih manin ah, na tutna ah na mitsin, na lungsim khempeuh na pia in. Tunin nang Topa Jesu na upna ci a, na khut, na khe, na lungsim, na ngaihsutna khempeuh na surrender zawh kei leh, upna sungah a lut takpi mah na hi hiam cih kingaihsut ding kisam hi. Tua ni-in assurance of salvation ngah ing, tua ni-in ka piangthak, tua tungtawnin, tua camping ah ka hi hi, na ci phial zongin tuni-in ah tua tawh man lo a test te hong pai lai ding hi. A beisa hun in ah nungngat kha mah ni teh. Ahi zongin ah tunin hong kilehkik dingin ah hong sam nuam ing. Tunin Jesu tungah na nuntakna, na ngaihsutna, amah itna nungngat loin, Deny nawn lo. Mawtaw, reject nawn lo. Amah itna nungngat nawn loin tuni-in ka lungsim, ka kha, ka pumpi, ka ngaihsutna khempeuh nangma will, nangma khut sungah, nangma deihna bang hi ta hen a ci ngam ding. Ci ken ci ngam ing na cih leh ken hong samkhia kei ning. Tua mun panin na lungsim takpi tawh na khut hong lam in. Na lungsim takpi tawh na khut hong lam in. Amen. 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 Halleluiah. Ka lungdam. Topa lungdam hi. Topa lungdam hi. Amen. Topa lungdam hi. Topa lungdam hi. Halleluiah. Na khut na lam in sanggam unaute, a lam nai loten. Ci ve, lam le ci na maw. Na khut lam cih ciang na life surrender in. Na surrender zahzah maw, Topa na nang hong phel ding. Tulaitaka na zute na phiat zawh loh na ngaihsun ken. Na za phiat zawh loh na ngaihsun ken. Na lungtang Pasian in deih hi. Surrender in, na lungtang surrender photphot in. Na lungtang na surrender leh a dang teng hong pai ding hi. Na lungtang surrender in sanggam unaute. A dang teng in hong zui ding, siangthona in hong zui ding hi. Siangthona in nang hong zui ding hi. Tuni in kipia photphot, kipia photphot in. Na lungsim sungah a om bangin tuni in na nuntakna, aw Topa aw ci-in ah tuni in thungetna nei ding hi hang. Thungetna nei ding hi hang. Thungen ding hi hang, thungen ding hi hang. Topa kipia in. Topa nong lawng ding hi, kei hong pai lo ding hi hang. Topa Jesu mahmah na lu hong dawng ding hi. Tuni in hong khel ding hi. Thungen ziahziah ni. Kamtuam zong pau se lo ding, kamtuam pau lo ding, bang hiam cih leh tulaitak pen lungsim khempeuh piak hun ahih manin na kam takpi tawh ci in. Oh, halleluiah. Tunin Topa, aw, lungsim khempeuh tawh ki-apte tungah nangman, nangma ading a thuak ngam dingin, aw Topa Pasian, tuni-in nangman hong puahphana hong sem ta in. Tuni-in ah nangma ding Topa a thuak ngam dingin Topa, aw Topa Pasian, thu hong ngen ung Topa aw. Tuni-in Topa lungsim khempeuh hong pia. Aw, ka thuak le ka thuak, aw, ka tuah le ka tuah ci-in hong kipiakhiate, Topa Pasian, nangman amaute hong zatsak in, hong zatsak ta in, hong zatsak ta in Topa, hong zatsak ta in Topa Pasian. Aw, na lungsim khempeuh sung khia ziah, sung ziahziah, sung ziahziah. Maizum lo, sung ziahziah. Na lungsim takpi uh sung ziahziah vo. Tuni-in bangmah lunghei nei kei vo. Aw, lunghei nei kei vo, na lungsim uh sung ziahziah vo. Ho, Topa tungah kipiakhia vo, na lungsim uh sung ziahziah vo. Topa tungah kipiakhia vo. Topa na a dam lote zong hong damsak ding hi. Topa na hong sem ding hi. Topa Pasian in na lamdang hong bawl ding hi. Oh, halleluiah, halleluiah. Lungdam ung ei Topa Pasian. Lungdam ung ei Topa, nangman na tate hong lawnsak aw. Na tate hong lawnsak aw Topa. Halleluiah, halleluiah Topa. Nangman na tate hong lawnsak aw, halleluiah Topa. Oh, na tate kiamnate hong lawnsak aw. Tuni in ah Christianity cih mawkmawk pen, oh, maimai nuntakna hi lo ahihna theisak aw Topa. Tuni in ka nuntakna uh hong khel ngiat aw Topa Pasian aw. Topa Pasian, tuni in a thakin hong puahpha aw Topa. Ka om nading mun mah uh ah hong puak aw Topa. Ka sep ding mun mah ah hong puak aw Topa Pasian aw. Ka sep loh ding pi ah ka vaikai khak uh leh Topa, tuni in hong khin aw Topa. Hong khin aw Topa. Ko le ko kihehpih lua kha ka hi uh leh hong maisak aw Topa. Tuni in nangmah in Topa, aw, kote minthanna le kote hihzawhna, gualzawhnate sei uh in sa kei teh Topa. Aw Topa, nong it hiam bek hong ci teh. Nong it hiam bek hong ci teh Topa aw. Aw, kei nong it hiam, kei nong it hiam. Jesu in keimah nong it hiam tuni in ah hong ci hong dong. Aw, halleluiah, Jesu in keimah nong it hiam, Peter Zo a cih mah bangin, keimah nong it hiam, Pa Khup aw, keimah nong it hiam, Nu Lun aw, keimah nong it hiam, Pa Khai aw, Pa Dal aw, Pa Thang aw, keimah nong it hiam ci hi. Topa Jesu in hong dong hi tuni in ah. Na it takpi hiam? Na it takpi leh Topa na nangmah, aw, ama kiangah surrender dingin hong sam hi. Halleluiah. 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 Music ten hong pai, hong pai un la. Oh, I surrender all ci hong hih. Halleluiah. Tua laitakin ah tua hun na uh songin a koih ni. Tua tawh na tutna mun pan ahi zong, na ut le ong ding ahi zong, a nung lamah deuhten kei a mai mah delh nuam eng cite a mai delhin tua la a tawp dong sa in tua tawh siapa khut sungah ken mic hong pe ning ei maw. Halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. Tuni-in ah a thakin ko teng pua tuni-in a vaihawm. Tuni-in ah hong ki-ap, Pasian mai-ah a ki-apte Topan na nuntakna uh lamdang tak a thakin hong zang ding hi. Hong zang ding hi. Um lah kei un. Tuni a message a za online pan ahi zongin ah mi khempeuh tungah Topa zatna a thakin hong om ding hi. Halleluiah. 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 All to Jesus I surrender, all to Him I freely give. I will ever love and trust Him, and His presence dearly love. I surrender all to Jesus. Oh, I surrender all, all to Jesus. I surrender all. I surrender all to my blessed Lord. I surrender all. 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 All to Thee, my blessed Savior. All to Thee, my precious Savior. All to Thee, my blessed Savior. I surrender all. Vanglianpa Pasian, ka khutte uh lamin ah nangma mai-ah kong ki-ap uh hi. Ka lungsim khempeuh kong ki-ap uh hi. Ka nuntakna, ka kha khempeuh kong ki-ap uh hi. Nangma deihna bangin hong zang ta in. Nangma deihna bangin hong sek ta in. Na minthan nadingin hong zang ta in. Halleluiah. Halleluiah. Nuam hong it Topa, na nasemnu kote kiangah nong puak a, Topa Pasian, kote kitangsap leitung thu, vantung thu, thu manpha, thu laigil tampi tak zakha in, Topa Pasian, kote a dingin ah kitangsap ka nuntakpih ding uh nangma thu laigilte zakha ka hih man ka lung uh dam mahmah hi. Na gam na lei a ding, na min a ding, na minam a ding zatsak semsem ta in. Tuni-in Nu Khawm le Lun No te nuta in ah nangmah itna tawh hong piakkhiat moh le coffee te ka zang khawm ding uh hi. Ka nek ka dawn ciangin ah cidamna, ludamna le nangmah na ka sep zawh semsem nading, innkuan sung, pawlpi sungah ki-itna khangsak semsem nekna dawnna hong sak ta in. Kalkha sung tawntung ka nuntakna hong kem in. Sangkahte, inn omte, nasemte, khualzin gamvakte, ka hihna khempeuh ah bittakin hong kem in ah hong ompih, hong tonpih tawntung ta in. Tothum gawm Pasian i Pa Pasian hehpihna, a Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna thupha in eite khempeuh tungah tu